Azul a Ḥsen. Azul a Ɛemmi Ɛli. Donc, aql-aɣ nusa-d ad nwali ass-agi le concert-agi symphonique. C'est une belle chose. Xaṭer d ayen i ixuṣṣen ɣur-neɣ. Nectaq, c'est-à-dire, un beau spectacle, comme par exemple les concerts-agi classiques, les orchestres classiques, la musique classique, ccaɛbi, lḥaǧa, yeɛni, d'ailleurs, voilà, par exemple, voilà, plus de 100 chaises, donc 100 personnes qui vont interpréter un orchestre. Lɣaci, je crois, tḥesbeḍ difficilement 100. Ala widak i yeẓran lqima n wannect-agi i d-yettruḥun ar da. Nekkni twalaḍ acḥal nerǧa nekk yid-k bac akken ad d-yaweḍ lweqt-agi ad nruḥ ar da. Axaṭer neẓra d acu i d lqima-s, wakken neqqar anda nesɛa lfen deg wul-nneɣ. D ayagi i ɣ-d-yewwin ar dagi, wa ufan ad qwun lecɣal am wigi di tmurt-nneɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nekkni, akken i s-qqaren nzewwaq, wid, nous sommes des goûteurs pour l'instant. Amek i yettili Ḥsen Ṭasi? Wellah ar a gma, akken i ččan-aɣ lecɣal, akken qqaren, nekk twalaḍ akken i k-nniɣ seg llina, lliɣ ssewjadeɣ-d aṭas n yisenfaren i ḥwaǧeɣ, i bɣiɣ ad d-ffɣen deg unebdu-agi. D ayagi yeǧǧan ḥejbeɣ ciṭuḥ ɣef wass, rriɣ-tt i lxedma. Mais lḥemdullah, akka tura aql-i ssewjdeɣ-ten-id. Dɣa, akken i k-d-nniɣ seg llina, akka tura, dɣa swejdeɣ-d taktabt-agi umi semmaɣ Timseɛraq, neɣ Timsefra, neɣ Tiqnaẓ. Tagi d tajdiṭ. Tagi d taktabt tajdiṭ, akken kan dɣa i d-teffeɣ, ussan-agi kan i d-teffeɣ, anda llant 800 n teqnaẓ, neɣ n temseɛraq, s teqbaylit, u di taggara n tektabt-agi, ad naf tiririt i yal timseɛreqt. Dagi, dɣa d yiwen leqdic i yeṭṭfen aṭas n lweqt. D ayen akk i d-jemɛeɣ di tmurt n Leqbayel, u d ayen yessferḥen, akken llant di taggara, akken llant daɣen kra n temseɛraq d nekk i tent-id-yesnulfan, seddaɣ-tent-id di tektabt-agi. Asenfar wis sin daɣen i yeṭṭfen aṭas n lweqt, xaṭer d anadi, wagi daɣen d innan n iɣersiwen. Acu nnan iɣersiwen? Akken neqqar nekkni, yenna-yas, par exemple, tenna-yas tsedda, seg wasmi urweɣ ur ṛwiɣ lerbaḥ. Tenna-yas tegmart, seg wasmi urweɣ ur swiɣ aman zeddigen. Yenna-yas, ḥacakum, akken qqaren, yenna-yas weɣyul, win yeɣlin ad yerreẓ. Yenna-yas daɣen uɛidiw, win yeɣlin ad yekker. Donc, yal aɣersiw d acu d-yenna. Donc, di tektabt-agi, jemɛeɣ-d azal n 239 n yinnan n iɣersiwen. Akkagi, bnadem ad iẓer d acu nnan, déjà ad yissin iɣersiwen-nni, ad yissin d acu d-nnan, u ad inadi ahat ɣef twellaft-nsen, ma yella ur tt-yessin ara. Ayagi d lḥaǧa, akken qqaren, ma yewweḍ wemdan ad d-yessenṭeq iɣersiwen, c'est que yella yiswi meqqren daxel. Wagi, daɣen llant 239 n yinnan, les citations, n iɣersiwen s tmaziɣt. Asenfar wis tlata, d wagi nniḍen, umi semmaɣ Innan sya u sya. Innan sya u sya, dagi llan 90 n yinnan sya u sya, xaṭer llan yinnan, bon, yenna-yas uẓru, yenna-yas waḍu, yenna-yas uɣanim, tenna-yas tewwurt, yenna-yas umeẓẓuɣ, yenna-yas yiles. Donc, jemɛeɣ-d akk wigini. U sdaɣ-d daɣen kra n iɣersiwen, ixaṭer nniɣ-d innan sya u sya. C'est-à-dire, mačči kan deg yiwen unnar. Jemɛeɣ-d akkagi, dagi llan donc 90 n iɣersiwen, tenna-yas tewwurt, gar lmeɣreb d lɛica, rriya ad rreɣ lebla, yenna-yas uẓru, rrẓeɣ, yenna-yas ukerra ula yeddini, yenna-yas umeẓẓuɣ, yenna-yas yiles, yenna-yas waḍu, yenna-yas, ainsi de suite. Dagi jemɛeɣ-d daɣen 90 n yinnan s teqbaylit, akka, d tagnit, akken ad nissin daɣen d acu d-nnan wallalen-agi, neɣ leḥwayeǧ-agi irkelli, axaṭer idles-nneɣ d amerkanti deg wannect-agi. Ilaq ad, on doit préciser belli lecɣal-agi ṭṭfen, ama asmi heddren lewḥuc, neɣ acu yenna ublaḍ, neɣ acu nnan, tekkseḍ-ten-id di la culture, c'est-à-dire orale. D ayen i d-jemɛeɣ ɣer yemɣaren-nneɣ akked temɣarin. Wagi d leqdic fi qeddceɣ seg useggas-nni n 1984. Ṣafi aql-aɣ tura di 34 sna, nekk d anadi deg unnar-agi. D ayen i yi-ssawḍen ass-agi, jemɛeɣ-ten-id irkelli, u aql-i ssufɣeɣ-ten-id sur le marché, akken ad ten-ẓren lɣaci. Ugar n waya, Daɣen xedmeɣ-d yiwen wurar, d'ailleurs semmaɣ-as urar s yinnan. Donc urar-agi, d acu yellan deg-s? Tibewwaḍin-agi, llant deg-s 50 n tkarḍiwin, anda di yal takarḍiwt, ad k-yini di tazwara, tesɛa uṭṭun, seg 1 alamma d 50, yal yiwen ad k-yini anwa i d-yennan akka, deux points, par exemple, aleɛfu negga, yiwen-nni isem-is izem. Donc, keččini ma tessneḍ ad tǧawbeḍ, ma ur tessineḍ ara ad tqemzeḍ, ad tḥewṣeḍ. Mais takarḍunt tis 51, llant deg-s akk tririyin. Donc, wagi d yiwen n lleɛb izemren, neɣ d yiwen n wurar izemren ad leɛben warraw-nneɣ, neɣ nekkni, neɣ s imeqqranen. Donc, dagi d tagnit akken ad d-tejmeɛ twacult. Donc, twalaḍ l'internet tferqa, nekkini s wurar-agi ttmenniɣ ad akken ad awḍeɣ ad jemɛeɣ tawacult akken ad turar s lleɛb-agi. Mačči ala tabwaṭ-agi i yellan, imi daɣen yella wurar nniḍen, d acu-t, d ayen at urar-agi nniḍen, dɣa ɣef isem-is. Ddmeɣ-d isem-is, comment dirais-je, ddmeɣ-d daɣen akka d tikarḍiwin, tabwaṭ la deg-s 50 n tkarḍiwin, anda, par exemple, yenna-yas uqelwac, neɣ tenna-yas tqelwact. Après, tella la photo-nni n tqelwact, ddaw-as acu tenna? Tenna-yak, anda wwḍent wallen-iw, ad awḍen iḍarren-iw. Di tkarṭunt nniḍen, tenna-yas tqelwact, deux points. Par exemple, tamɛict deg ugmir xir temɛict n Dda Yidir. Yenna-yas, par exemple, di tkarṭunt nniḍen, yenna-yas inisi, parce que la photo-nni n inisi, ddaw-as d acu d-yenna? Yenna-yak, ccreɛ n igenni, leɛmer yelli. Donc, wagi, ma d urar, daɣen kit wis tlata i d-heggaɣ, daɣen d urar s temseɛraq. D urar s temseɛraq, anda ad tili d tabwaṭ, llant deg-s 50 n temseɛraq, yal timseɛraqt di tkarḍunt, et ar taggara, tella yiwet n tkarḍunt anda llant akk les réponses, anda llant akk tririyin i yal timseɛraqt. Tagi daɣen kit d urar swayes izmer ad telɛeb twacult, ad teddukel. Après, win akkenni ara yilin d le régulateur, yesɛa takarḍunt-nni i yesɛan la couleur nniḍen anda llant les réponses, ad d-yefk akk tiwriqin, yal yiwen ad d-iɣer uṭṭun n temseɛreqt-ines, u ad tt-id-iɣer. Ma yufa-tt-id netta, par exemple, ad yesɛu 2 points, ur tt-id-yufa ara, yufa-tt-id win akken ukud ilɛeb, win ameddakel-is ad yesɛu 1 point. Daɣen ma d win nniḍen ur d-nufa ara, win ad tt-id-yawi toujours 1 point. Après, à la fin, ad walin anwa i irebḥen. C'est la règle du jeu. La règle du jeu et tout. Ṭali d ur d-keččmen acu. Ah, d iqermuden. Inṭig. D abelluḍ. Awa, timseɛraq, eh ben, ad k-d-iniɣ, timseɛraq jemɛeɣ-d akka tura, di tektabt-agi-ni umi semmaɣ timseɛraq, neɣ timsefra, neɣ tiqnaẓ, llant 800, ula d kra i d-snulfaɣ. U akka tura, heggaɣ-d daɣen taktabt nniḍen, anda llant 1000 n temseɛraq, d nekk i t-id-isnulfan. Waqila ttheggiɣ daɣen 1000 n temseɛraq nniḍen, d nekk ara t-id-isnulfan. Bien sûr, daɣen, ad d-nesmekti belli tessewjadeḍ daɣen akka yiwen wedlis, anida ad tjemɛeḍ akk les proverbes, les citations. Ah oui, winna, daɣen, innan, voilà, innan, inzan d yinnan, daɣen d taktabt i d-heggaɣ, tesɛa ugar n 6000 n yinzan, plus de 6000 proverbes, d yiwen n leqdic i yeṭṭfen aṭas n lweqt, ṣafi 34 sna nekk qeddceɣ deg-s, seg wasmi lliɣ di lycée. Tceggɛeḍ-iyi-d kra, bien sûr. Ma d-afeɣ yiwen, siwel-aɣ-d. Tanemmirt, ass-agi kan terniḍ-iyi-d yiwen. Ass-agi kan rniɣ-ak-d yiwen. Xaṭer yella win i d-yeqqaren zik. Voilà. Qqaren-ak, lḥif n rrif yefkan taɛzizt i ukrif. Ukrif, wagi d awal. Daɣen, ay acnaf tugi tfunast, tefka-t i uzger yečča-t. Uzger yečča-t. Nekk zik nekk ɣadda di ma, ah ouais, wagi d aqdim. Uriɣ-t déjà. Ah, voilà. Donc, isenfaren nniḍen, aql-i rniɣ-d daɣen ikit amud nniḍen n isefra s tmaziɣt, acu wagi mazal ur t-id-ssufɣeɣ ara. Akken daɣen i d-heggaɣ un CD n isefra-inu s lmusiqa. D isefra yellan di tektabt umi semmaɣ Tiderray. Llan 33 n isefra, xedmeɣ-t s lmusiqa, s setta wallalen. En tout cas, setta imusiqiyen i d-wwiɣ leɛben yid-i di le CD-agi. Wa k-iniɣ tanemmirt-ik tameqqrant. Rǧu, ur ttserriḥ ara dagi facilement. Donc, i wigad iḥemmlen, wigad yettwalin la chaîne-agi neɣ YouTube, La Kabylie Profonde. De plus en plus, tesɛa les vues, tesɛa presque 50 abonnés par jour, d ayen yessefraḥen mliḥ mliḥ. Donc j'essaie maintenant d'apporter quelque chose de qualité, au moins ad qqimeɣ les archives. Tura, bon, les archives, ça maintient toujours, dès que j'ai le temps, ad ssekfeɣ une archive. Daɣen llan wid izemren daɣen ad ḍelben une archive, avec plaisir ad xedmeɣ le montage. Mais je vais essayer d'apporter quand même quelque chose avec les changements-agi n tura. Llan leḥbab iqdimen n zik daɣen ẓriɣ-ten, ad ten-ẓreɣ akka tura. La richesse ur teḥbis ara kan zik, mais nekk ad kemmleɣ deg yiwen ubrid, abrid n tmurt n Leqbayel, la Kabylie profonde. Uqbel ad nemsefraq, a Ḥsen, xdem-iyi-d un cadeau nekkini kan, personnel. Akaddu, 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 akaddu. Ad k-iniɣ yiwen wawal-ik. D'accord. Non, asefru neɣ awal, ayen i k-iɛejben. Ili kan d kečč. Ili kan d kečč. A Ɛemmar, aṭas i d-tefkiḍ i teqbaylit. Xaṭi, kan d asefru, kan d asefru. Xaṭi, tesɛiḍ yiwen usefru-agi. Eh, bien sûr. Donc, d win ad d-tiniḍ, mačči. Akka, ili kan d kečč, ur ttcellaɛ deg wiyiḍ, ur neḥḥu, ur ttasem, ṭṭbel wi bɣa. Ilha a Ḥsen, kemmlet, maɛlic. Ah, tiddem dagi, ur s-cfiɣ ara. Ruḥ. Alors, Mali, di lxaṭer. Ili kan d kečč. Alors, ili kan d kečč, ur ttcellaɛ. Xaṭer ẓer belli d asefru. Ma tɣenna-t même Ɛelǧiya. Alors, ad k-iniɣ ihi, a Ɛemmi Ɛli, ili kan d kečč, ur ttcellaɛ deg wiyiḍ, ur neḥḥu, ur ttasem, ṭṭbel wi bɣan yewwet, teẓriḍ wi k-igan isem, mi yeggul ur yeḥnet. Yal wa deg ujellab-is, ayla-k ẓer-it ɛqel-it, yal wa ay d aẓar-is, kečč ayla-k qader-it, di leɛli err amkan-is, mačči wi ddan yewweḍ-it. D'accord? Mačči wi ddan yewweḍ-it. Ad k-yeɛfu Rebbi. Mazal meqqer. Meqqer, mi d ayen kan. Donc, win yebɣan la suite, ad t-id-terray. Tanemmirt a Ḥsen. Tanemmirt a Ɛemmi Ɛli, s lferḥ d ameqqran. D'accord, très bien.